Oke, basudara, sekarang katong su ada di walang, walang nama apa? Tanau. Tanau. Tanau? Talau, Talau. Talau. Maeng. Talau ni nama walang? Walang Panas Maeng. Ka nama wilayah sini? Ini Talau. Tapi walang ni Walang Panas Maeng. Oh, Panas Maeng. Ini di wilayah Talau. Oke. Walang Panas Maeng. Walang Panas Maeng. Bapa kami akang pung nama kasar dolo. Dan sekarang katong su ada deng Papa Eleng. Papa Eleng yang tipa di sini. Tarus Papa Rido. Papa Rido, Papa Ron, Papa Ais. Oke, jadi ini sementara biking apa, Papa Eleng? Tahap yang pertama mo masa sopi ni. Isi aer sageru. Isi aer sageru di Di drom. Di drom. Isi aer sageru. Itu barapa banya satu kali kasi maso untuk mo masa? 10 gen, 20 liter. 10 gen, 20 liter. Sageru semua. Ini sopi kalapa, e? Iya. Sopi kalapa. Kalo tahap pertama tu kasi mandi di drom. Iya, kasi mandi aer sageru. Aer sageru itu deng, apa, makang waktu barapa banya? 1 jam. 1 jam untuk kas mandidi. Biasa kalo 1 jam kas mandidi tu, jumlah kayu yang dipake tu berapa? Berapa mot? Tiga ampa, sampe kas mandidi tu taru dua mot. Kalo sampe selesai dari mulai masa sampe selesai itu bisa ampa sampe lima mot. Bisa ampa sampe lima mot. Biasa pake kayu apa ni? Kayu cengke. Kayu cengke. Kayu, pokoknya kayu gandaria, pokoknya langsa, pokoknya apa yang apa saja. Iya, apa saja. Kayu bambu. Bebas, e? Iya. Tapi akang seng pengaruh untuk kaya aroma sopi gitu? Seng ada pengaruh? Seng ada. Oh, jadi apa saja bebas. Oke. Kanapa dari dolo media yang dipake itu drom? Apa memang dia ada punya pengaruh untuk rasa sopi atau kanapa seng pake media laeng? Kalu pake drom tu kan istilah itu kalu mau perang tu itu dari awal to. Kalu dolo tu kalu pake drom, katong pake bambu langsung. Ampa-ampa bambu. Dari atas turun sampe di sini, di akang punya tampa suling ni, itu bambu empat. Tapi sudah ada perubahan, lalu katong ganti deng plastik ni. Pake plastik ni supaya jangan makang karja, supaya waktu ini kan jatuh langsung, tapi kalu biking bambu, pake bambu tu proses pekerjaan lama. Artinya maksudnya makang waktu ka. Oh, akang talalu lama? Iya, lama. Jatuhnya lama tu? Jatuh lama, baru karja jua stenga mati. Maksudnya kalu bambu, dari mulai tikang dari unjung sampe pohong, baru akang bisa selesai musti rabu sampe 2-3 hari baru bisa masa. Oh. Tapi kalu macam plastik ni, pasang hari ini, jam ini jua bisa masa. Oke, bagitu. 1 jam itu tu, itu su terhitung sopi pertama jatuh? Kalo dari katong mulai masa ni. Itu tergantung dari umpama, dari capat apinya, kumpul apinya, kalu api cepat, proses sopi kan jatuh cepat. Tapi kalu kayu jua kalu kurang bagus, cepat jua sopi jatuh terlambat. Kalo katong kembali ke akang punya sejarah, kira-kira sopi di Tiulale ni mulai diproduksi tu kapan kalo Papa Eleng tau? Kalu katong tau itu dari zaman, dari katong punya orang tua dolo-dolo kapa, katong punya dolo macam Tete Minggu dong, Tete Ales dong tu. Itu dolo balong tau minyak kalapa. Itu apa? Itu mayang, ini pohong, iya, mayang ini, pohong mayang. Iya, artinya pohong mayang. Iya, pohong mayang. Itu dari tahun berapa kira-kira? Dong bisa. Dong itu tu. 64, iya, katong beta lahir juga tahun 64, beta waktu beta basar tu kan beta su kanal sopi ni, artinya sopi mayang ka? Sopi mayang. Iya. Tete Nani Pras dong tu dolo tu, dong kan dong tipar-tipar itu tu kan. Papa Apong Atapari dong, katong Om Ako dong. Waktu itu dong tipar mayang tu awalnya untuk ke produksi pribadi untuk minum-minum sa ka memang dong hari itu su ekonomi, su jual? Itu pribadi, artinya ada memang sih yang produksi keluar, tapi di dalam kampung saja yang cuma beberapa orang yang tipar saja. Kalu tipar mayang tu kan seng mungkin kata sama deng katong tipar kalapa lalu ambe sampe 10 gen. Tapi waktu dong masa sopi mayang tu kan dong cuma ambe di botol. Itu paling satu sampe dua botol saja, dua botol bols saja, seng ada pake mo bilang macam katong ambe di gen. Kalo metode masa sopi mayang deng kalapa ni sama saja? Kalu bilang akang pung rasa ada berbeda, ada perbedaan. Mayang dengan kalapa ni berbeda. Kalapa ni tajam, artinya akang punya, ya apa ni, satu akang pung bau dan akang punya apa ni, aromanya. Kalo maksudnya akang punya apa, pake walang yang sama sa bisa? Sama. Satu walang sa bisa, ya? Satu walang, ya. Satu drum saja. Kalo di sini sopi kan dipake untuk acara-acara adat. Iya. Biasa acara-acara adat yang Bapa Elen tau tu apa sa untuk pake sopi ni? Yang masih jalan sampe sekarang? Semua iko ada acara, pokoknya di mana acara saja, macam kas masu mata rumah, ada adat yang macam ada adat negeri begitu. Pokoknya ada acara-acara di negeri, pokoknya semua, pokoknya di mana acara tetap itu sopi itu harus dipakai. Kalo, apa, orang-orang Tenggara yang maso di sini untuk tipar itu sekitar tahun berapa? Terus tahun berapa? Masih yang awal-awal, Bapa Sarmin tu. Dong ini yang pertama bawa tipar kalapa? Iya, memang dong, memang dong. Kalo tanpa dong jua, katong jua seng tau kata tipar kalapa seperti apa. Berarti Bapa Peki ni? Peki dong, Peki. Iya. Iya. Peki. Peki sapa ni? Peki, anu, Mas? Peki ni rumah ya ada. Kalo Om Peki ni antua dari kampong mana? Kisar? Kisar. Iyo, Kisar. Iyo, Kisar. Iyo, Kisar. Barang di sini Kisar, Luang. Oke, intinya Om Peki dari MBD. Iya, MBD. Berarti mulai karja 90-an? Ya, 90-an ke atas. Kalo antua skarang di mana, Om Peki? Di Majalah Ampa. Piru. Piru. Di Piru skarang, ya? Pertama antua datang tu antua tipar itu memang untuk jual? Iya, dong hanya dapat. Produksi untuk jual. Barang kelapa hibrida terbesar di SBB jua di sini tidak ada. Termasuk di sini, salah satu. Terbesar. Terbesar, ya? Artinya kelapa hibrida terbesar. Oh, lahan terbesar. Dari situ baru akhirnya antua ajar orang-orang Tiulale untuk tipar. Iya, tipar. Oh, berarti untuk, misalnya untuk acara-acara adat awalnya tuh mayang. Pake mayang, ya? Iya. Sopi mayang. Sopi mayang. Sopi kalapa. Ini baru. Bapa Eleng mulai tipar tahun berapa? Tahun 90-an, kan. Pokoknya di mana yang pembawa kalapa ni, dong tipar, Bu Peki dong tu, lalu selama lai orang tua katong samua mulai iko tipar tu. Pokoknya tipar satu tempat saja, deng papa, papa katong tipar di apa, di aer baku dapa atas sana tu. Oh, mas tipar lai? Su barapa tampa? Oh. Bapa Eleng su barapa tampa ni sampe skarang ni? Sampe terakhir ini. Ini kira-kira su barapa taong? Tipar su barang 20 taong labe ka? 20 taong? Iya. Alah, berarti memang su paling lama skali. Iya. Itu tetap kalapa sa? Ka ada mayang lai? Ada mayang, ada campur. Ada kalo ya, kalo mayang memang punya jang kaluar, ya katong sesuai deng kalapa ya, kalapa ni kadang jua ada aer, kalo musim hujan akang pung jantong putus. Jadi katong musti ambe sampingan deng baku tamba deng mayang lai. Kalapa kurang, campur mayang. Biasa kalo permintaan dari, apa, konsumen itu lebih banyak mayang ka kalapa? Kalapa. Kalapa. Kalapa, iya. Bapa Eleng ingat dolo-dolo waktu sebelum skarang, ya. Iya. Kita awal-awal karja itu, iya, itu sopi satu botol berapa? Satu gen berapa? Dolo yang katong itu masih 20, 30. Balong, balong, itu masih 15.000. 15. Satu gen 15.000? Iya, 15. Satu botol dua stenga. 2.500. Iya. Itu berarti tahun-tahun 90-an. Iya. Kalo sekarang? Sekarang iko katong punya langganan saja, artinya umpama kalo yang katong su biasa ada yang 70, ada yang 50, ada 45, ada 50. Beda-beda. Beda-beda. Artinya kalo siapa pung langganan itu tergantung apa ni, tergantung musim. Kalo sopi banya, sopi banya, harga jua, harga menurun. Sopi kurang, harga menang itu sesuai posisi ini kan. Pernah tu harga tertinggi tu sampe berapa? Kisaran berapa yang pernah terjadi? Yang permintaan sampe kaya mahal begitu. Kalo, iya, kaluar dari sopi kalapa, kaluar dari negeri, 70. 70. 70 satu gen. Kalo mayang paling tertinggi 100. Itu yang opor dari negeri kalo kaluar. Seng terhitung nanti orang bali, nanti dia atur di luar, tapi yang penting kalo orang dalam kampung, mayang 100, kalapa 70. Itu tertinggi sudah tu. Di sini seng ada kaya harga standar untuk samua bagitu e? Seng ada. Seng ada. Memang beda-beda sudah. Seng ada pung persetujuan, seng ada pung kompromi bahwa samua harga, samua ni kalapa katong jual yang sekian, seng ada pung persetujuan ka. Seng ada harga menetap. Kadang kalo katong langganan, iya, ambel 60, iko pung langganan datang ambel 70. 70 atau turun. Oh. Harganya turun. Macam ambe di Eko bagitu, Eko kas turun harga atau Eko kas nai, bagitu. Jadi, katong sini samua seng satu untuk harga sopi itu. Oke. Kalo soal akang pung resep, dong di sini di Tiulale rata-rata sopi kalapa satu resep atau dong punya beda-beda ramuan? Seng ada, kalo umpama kalo mo bilang ramuan tu, katong mo kalo bilang ramuan musti pake akang pung obat sageru. Obat sageru, kalo mayang tu bisa pake obat sageru, tapi kalo kalapa ni seng ada yang. Oh, seng ada, langsung saja. Cuma karena waktu kalo umpama kalo sageru kalapa ni, kalo su talalu lama, akang asam, lalu dong ada pake garam, ada pake, apa, dong kusu-kusu ni. Kusu-kusu. Nah. Yang biasa dong kas maso akar tu, akar apa? Itu akar kayu tu, akar kayu. Akar sageru. Sageru. Itu supaya akang? Supaya akang jangan, akang ya enak ka, maksudnya enak. Maksudnya kalu mayang, tapi kalu bisa par katong bisa kalapa lai, tapi kalu par mau kalapa ni par jauh, kan obat sageru tu kan cari jauh. Di gunung ewang atas, seng bisa anu di bawah sini. Deng namanya apa? Masa sageru, dia pung obat ada. Saki poro, dia pung obat saki poro ada. Emas ka? Sageru dia pung obat ada lai bagitu. Jadi setiap ada masakan tu kan pasti dia pung resep ada ka. Iya. Dia pung obat ada ka, bagitu. Mamasa ikan jua pasti kan musti bali dia pung cuka, dia pung ini, sopi lai, bagitu lai, sageru, mamasa sageru par sopi, dia pung obat ada lai, dia pung rampa-rampa ada lai, bagitu. Masing-masing kan kita ada pung itu. Kalo untuk apa, anggur, dong biasa pake sopi lai ni to? Iya. Anggur-anggur, misalnya anggur bahan juga. Iya, bahan utama apa sopi? Bahan utama kan sopi. Itu sopi terus campur deng? Ada, kalo mau deng istilah dong bilang kalo sari buah, itu ada bisa pake kuini, atau pake bacang, ananas. Pokoknya intinya buah. Tapi kalo yang seng ada musim buah, biasa dia bali, apa, Coca-Cola. Fanta atau Coca-Cola, Coca-Cola. Iya, Fanta itu. Coca-Cola deng Fanta. Iya, Fanta, iya, yang model rasa gula merah. Kan? Oke. Gula merah. Gula pasir. Gula pasir baru goreng kasi, apa ni, dia larut, lalu sampe kantal baru sirang. Gula pasir, vanili, apa, tromboson ka itu, apa itu? Trombosen ka itu? Iya, tromboson itu. Itu. Kalo pendapatan, apa? Apa? Pendapatan per bulan. Itu tergantung. Kalu yang, siapa yang tipar banya, itu dia punya hasil kan banya. Tapi kalu macam tipar sampe, ada hampir 60 tu 70 pohong, itu satu bulan tu dia penghasilan tu sekitar sampe bisa 10 juta. Bisa 10 juta lebih lai. Iya, kalau yang cuma yang ini saja bisa sampe satu bulan tu bisa dapat 3-4 juta. Yang cuma 20 pohong. Ini tergantung aer sageru. Iya, yang penghasilan tergantung sageru. Kalau kali-kali per 2 hari masa. 2 hari kali 30 hari, to, berarti 15 kali masa kan? Iya. 2 hari masa, 2 hari masa kali 30 hari kan berarti 15 kali masa. 15 kali yang paling terendah 50. 10 kali 5, 7 juta setengah. Itu 5 juta. Iya. Ya, 10 kali 5, 5 juta kan? 5 juta, berarti 7 setengah. Berarti penghasilan satu bulan bisa 7.500.000. Per kali 2 hari masa. Itu kalo masa tergantung sageru. Kalo sageru bagus itu. Seng talalu pake itu. Iya. Kalo pake kadang kala jua seng tipar sore, kalo seng tipar sore berarti itu habis. Habis. Itu kerajinannya. Ini memang dari volume jumlah pohon kalapa, iya, jumlah sageru, tapi jumlah pohong seng menjamin itu. Sageru, ya? Iya, seng menjamin. Kerajinan yang menjamin. Dia rajin lai, begini, dia rajin lai. Kadang-kadang ale kalapa 15 pohong, beta kalapa 30, 15 pohong bisa kas kalah 30 pohong. Dari sagerunya tu? Dari sagerunya itu. Oke. Kan berbanding terbalik ka? Iya. Terbalik itu. Rata! Ambil dong itu. Jadi kalo 30 pohong, 15 pohong, tapi kalo 15 pohong lebih bagus dari 30, ya 15 pohong bisa makan 30 pohong. Ya, sama. Itu tergantung apa? Tanah atau? Iklim, tergantung iklim. Cuaca kan, artinya cuaca ada sageru menurun, ada juga yang naik. Tergantung cuaca, artinya kalo musim talalu panas, talalu angin jua, aer sageru kan menurun. Biasa kalo aer sageru paling banya tu di musim apa? Di bulang-bulang apa? Bulang-bulang ini, pokoknya mulai dari Desember sampe, pokoknya sampe mo Mei. Maret, Mei, Mei itu, Pak, musim hujan tu lai. Seng lai. Seng lai. Kalapa pung jantung-jantung seng ada lai, putus samua, seng kaluar. Itu berarti seng bisa tipar? Ada tipar beberapa pohong saja. Beberapa pohong saja. Ada baku tamba deng mayang itu, Kak. Mau, tapi kalo mau. Oh, jadi alternatifnya tuh tipa beberapa pohong, tambah mayang, kalau di cuaca seperti itu. Seperti itu. Iya, itu cari jalan lain tuh. Cari jalan lain lah, supaya seng stop begitu. Jangan keluar kayu, jangan keluar. Nah, kalau di bulan-bulan kayak begitu penghasilan berapa paling tertinggi? Paling tertinggi tuh satu bulan, kalau umpama musim itu tuh, kalau paling ya bisa 1,5 juta, 1,5 juta atau bisa 2 juta bisa. Nanti kalau dia punya manfaat. Manfaatnya untuk par ana bisa kuliah, bangun rumah, kebutuhan makan setiap hari, itu ada. Itu yang, itu faktor penting. Ini pekerjaan rutin di kampung Tiulale ini kan cuma, ini pekerjaan yang paling rutin cuma tipar nih, yang punya kemasukan paling cepat, cuma tipar. Kalu lain dari itu, seng, kalu katong karja bangunan atau katong karja di proyek, ya, tiap bulan, itu bulan baru katong bisa nikmati hasilnya. Selesai baru bisa uang. Baru bisa uang. Tapi ini, umpama kalu sopi juga seng laku, orang bisa di kampung juga bisa bali botol par minong. Mungkin bisa satu botol, katong bisa dapat uang 10.000 atau 20.000, itu ada. Tapi kalu umpama kalu katong karja bangunan atau karja di proyek, nanti lama, itu artinya 1 bulan jua baru bisa dapa katong punya hasil. Padahal katong punya hasil makang itu setiap hari. Kalau PNS dengan tukang tipar, orang pondok lebih percaya orang tipar. Oh, alasannya kenapa? Untuk utang. Karena utang to. Kalau pegawai negeri dia utang di pondok, orang pondok kayak kadang kala dia masih ragu. Dia masih ragu. Tapi kalau orang tipar utang di pondok, tetap hari ini mau ambil beras satu karung, apa gula satu karung pun tetap dong kasih. Karena uang. Karena sumber uang kan ada di dia. Dong tahu bahwa orang tipar tuh ada uang. Uang jalan terus. Ya, uang jalan terus kan. Ya, masalah ekonomi. Jadi perbedaan di situ, pegawai negeri dan tukang tipar di sini. Kasi be ini, nam. Langsung kasi. Pegawai negeri kadang-kadang tuh masih orang pondok masih ada pung tanda tanya. Iya, tanda tanya. Iya, betul, betul. Dong tuh bulanan, tapi katong ni harian, iya. Bukan harian, katong mingguan lah. Mingguan. Tiap minggu ada. Ada hari, ada minggu. Iya, ada minggu. Mingguan kan bisa dapat uang. Kalau manfaat sopi sandiri untuk kesehatan nih, kira-kira di bagian apa sa, untuk saki apa sa digunakan? Kalau mau bilang tu, katong punya poro-poro, artinya poro saki ka, katong macam rasa mau, dan juga ada orang pung minum sopi ni par dong pung nafsu makan. Nafsu makan. Iya. Ada yang minum par mabok, ada minum par, kalau itu tergantung. Masing-masing orang persepsi kan. Kalau dia minum, kalau dia mungkin dia punya macam mau minum par mau makang, kembali satu gelas. Nah, oke. Tapi kalau mau yang bilang kata biasa-biasa nih, minum hampir bisa gen, artinya satu gen bisa. Tapi kalau mau yang bilang kata ampung manfaat, par mau, dong bilang, istilah orang bilang usir angin ka. Itu par nafsu makan. Nafsu makan. Sejauh ini tuh kesusahan untuk tipar sopi kalapa nih apa sa dia punya kesusahannya? Hal yang paling susah dari tipar-tipar sopi kalapa ini. Kalo mau bilang, kalo ambon kejadian buruk tuh, kalo musim ujang tuh, kalo jantong tuh, kalo pake plastik, itu kan, akang, dong istilah katong di kampong bilang marapo, akang angos. Angos. Iya. Itu seng, kalo angos terus biar seng lai tu. Jadi lai. Iya, seng, seger seng lai. Jadi kalo umpama kalo apa, capat lah, umpama misalnya tadi ni macam katong masa, katong tada jala-jala atau genpo no. Beso langsung berkurang, katong mulai pariksa. Oh, ini malele ini, ma jantong masih panjang. Anu, deng tiba-tiba akang su seng malele lai, katong buka carita, buka plastik, buka jantong, samua katong mulai cuci bersih. Ika lagi. Nah, katong lia amper perkembangan, sampe beso lai bagimana. Kalo seng lai, lapas. Buang. Kalo soal kerugian, dong pernah mengalami kerugian saat tipar ka seng jatuh ka, atau dong ada rugi materi ka? Memang kalo mo soal materi itu seng ada, seng ada. Tapi kalo mo ini memang ada orang jatuh. Ada, beta juga pernah jatuh. Karna proses par mamasa, lalu pi ambe naik potong kayu, lalu jatuh. Ada banyak orang juga jatuh karna seng apa ni, seng apa ni, deng tangga, artinya pikir tangga tu, oh, masih kuat. Dolo tu kan balom pernah tangga begini. Oh, ini dolo pake tangga apa? Bambu. Pake bambu. Pake bambu, e. Iya, bambu. Lah, ketika bambu su terlalu lapuk atau su, apa, su tua, lalu katong pikir mau, sakarang potong bambu su paling jauh. Mau, oh, pikir nae saja. Nae deng tiba-tiba kalo musim ujang tu kan tangga su busu, su lapuk bagitu, tetap akang musti lombo tu ka. Iya. Kalo seng hati-hati lalu jatuh. Tangga patah. Kalo bikin tampa kaki di pohong kalapa tu, itu ada dampak untuk pohong kalapa seng? Kaya akang saki. Saki ka? Seng ada, seng ada. Namanya pohong kalapa ni, Kalu seng biking tampa kaki, par akang jang seng mungkin orang manae akang. Palang-palang akang jatuh. Barang ini bukan kata macam rambutan ka apa ya, mangustan yang pung cuma pohong rana-rana, katong bisa pas loko jaga, dapa mo jaga. Jauh ini, baru kasana pi nai sampe pohong sampe ka atas. Baru kalapa ni lebe hari lebe tinggi, bukan kata di bawah saja. Istilahnya, dolo karja kalapa pake tangga. Kalapa ni bukan kaya mayang kan, lebe hari ni jantong lebe turung. Iya. Kalapa ni lebe hari kan lebe nai. Lebe nai. Nah, makanya karena bambu seng bisa sampe di atas, terpaksa biking. Iya, musti biking, ya, inovasi baru ka, biking tampa kaki nai. Katong seng bisa karja. Waktu dulu kan katong sebelum tipar ini kan katong mau su tinggi, kalo su tinggi bambu seng sampe lai, berarti katong potong tampa kaki untuk katong ambil hasil buah kelapa. To, gitu, akang seperti begitu. Kalo pohong kalapa ni bisa tipar akang sampe usia berapa? Itu dari yang katong saja, artinya tergantung katong, yang penting katong bisa mampu nai, ya nai. Tapi kalo umpama kalo katong barang katong jua kalapa lebar lebe tua, katong manusia lebar lebe tua. Punya apa, kekuatan atau punya kondisi hidup untuk mau nai sampe. Ini kalu maksudnya kalapa ni akang punya kemampuan untuk bisa menghasilkan sagero tu ada batasan usia sih, usia pohong kalapa ini? Seng ada kapa. Akang bisa sampe, sampe pohong sampe iya, akang pung jantong masih kaluar, masih kaluar tetap. Selama dia masih produksi jantong, sagero masih ada. Kalo kalapa di sini su berapa puluh tahun kira-kira? Kalo tanya ini, ini tahun berapa ini yang pertama mulai pertama tanam ini? Iya, barang ada gelombang, ada dua gelombang. Pertama dengan gelombang kedua. Iya, dua gelombang. Ini gelombang pertama. Nah, ini gelombang pertama ini. Sama-sama nih, Rio, sama-sama. Iya. Bapak Raja itu. Gelombang pertama, kedua tuh itu masih sama Bapak Raja Sapuri? Atau su ganti? Iya, masih, masih. Sama, Bapak Uce. Raja Sapuri, Bapak Sapuri. Itu gelombang pertama, kedua sama si antua. Ini su 30 tahun kan? 30 tahun, 30 tahun lebih. Be katong tipe. Makanya sudah 30 tahun lebih, makanya sudah 30 tahun lebih. Iya. Makanya be waktu Iya sih, masih 30 tahun. Iya, beta masih ini dari belum kerusuhan itu tipar. Ya sudah. Kerusuhan SMA. Kerusuhan, kerusuhan tipar. Kerusuhan tuh yang nona tembak barang-barang. Barang-barang. Yongga, yang itu datang tembak. Aparat yang BKO tuh nona tembak orang pung dapa pukul sampe tembak ke apa? Tembak, tembak, orang bakar, saya kira orang bakar walang-walang. Pas kalo dengar dong tembakan tuh samua su lari tuh. Gunung samua, lari, lari. Seng lari, ose dong pukul sampe dong tembak, habis ose pung barang-barang samua dong tumpah ose samua. Jadi massa kalo waktu dong ada, dong ada tuh massa samua ada massa malam. Kalo seng, ini orang pung hidup nih, seng massa, seng massa, oh, baru massa siang, dong dapa tau sudah dong pukul sampe ose. Jadi, bisa tipar, kecuali tiap bulan ada pemasukan untuk dong di pos. Satu bulan harus buat satu, satu gen. Satu bulan satu gen. Iya, per orang. Per orang. Per orang. Iya, per orang. Itu bisa barapa puluh gen itu kira-kira? Ya, kalau tergantung orang, tergantung orang tipar. Orang tipar ya 50 sampe 100 orang ya satu gen masuk. Namanya itu dong masa tu, dong pung zaman. Itu banyak anak muda tipar. Dong pung zaman tu jadi aturan begitu. Kerusuhan tuh, anak waktu sekolah di mana nih? Dulu juga bayar per apa ini juga, bayar ke polsek juga bayar. Bayar polsek. Bayar tuh, bayar, bayar. Bayar. Oh, bayar juga ke polsek. Iya, bayar. Itu tahun berapa tuh? Tahun kerusuhan itu. Kerusuhan itu. Tahun kerusuhan itu baru. Itu ketat tuh, Kak. Kalau dari pemerintah negeri selama ini sampe raja sekarang itu dong mendukung sopi ka seng? Atau memang melarang? Pasti mendukung. Mendukung, mendukung. Ini masyarakat punya, apa, dong bilang istilah, masyarakat pung mata pencarian. Mata pencarian. Pung hidup nih. Jadi kalau larang, apakah bisa dong pemerintah bisa kasih solusi lain? Katong pung. Yang pertama, ana baskola seng ada uang, pancuri. Pancuri yang pertama tu pancuri. Pancuri lebih bae kata lalu mau seperti apa? Iya. Ekonomi ini kan apa, akhirnya pancuri. Hasil yang terbesar. Makan di pancuri nggak? Kampung Tibrani cuma ini. Pas pancuri. Seperti yang tadi kita bilang, PNS dengan tukang tipar itu, tukang tipar lebih dihargai untuk kios di pondok-pondok. Kalau dari gereja sendiri bagaimana selama mulai tipar? Gereja itu bilang kata jang, kalau di gereja itu pendeta khotbah jangan mabuk, itu saja. Seng bilang kata seng larang tipar, seng ada. Karena kalau katong seng tipar jua berarti gereja dan pemerintah tidak pernah melarang tipar. Katong mau pi gareja kan seng mungkin, seng ada uang jua, sa bilang memang tu katong maso par di gereja, tapi kalo seng bawa uang, seng bawa uang tu kan pasti seng taru uang di peti. Itu peti lah orang bilang kata, maso gereja seng pernah bawa uang. Padahal sebenarnya bilang kata musti uang, yang penting beribadah. Kalo mau bilang sampe gereja larang tipar lai berarti pulang. Putus. Katong masyarakat. Pokoknya inti begini. Jemaat ni tipar begini, tipar. Bisa makang. Ana-ana bisa skolah, bisa kuliah, bisa tes polisi, tentara. Tipar yang kas makang dong tu yang bisa bikin hasil, sayang. Hah? Sekarang orang tua mau, dia mau bicara sombong. Pegawai bisa kas kuliah mana? Carita parlente. Tomas ka? Pegawai mo bilang dia kas ke, mo bikin, ente. Orang tipar saja, misalnya pung ana bisa sarjana, orang tipar. Ya, memang su paling banyak sarjana yang lahir dari orang tipar. Dari tipar. Dari uang tipar, bukan dari orang, uang tipar. Uang tipar itu. Mau sarjana, mau polisi, mau tentara, mau uang tipar. Selama ini ada kegiatan-kegiatan kayak sosialisasi atau apa? Dari pemerintah seng ada? Iya. Itu kayak macam mau biking. Iya, biking. Ya, mau merubah sopi untuk, ya, mau merubah sopi untuk bikin gula, tapi selama ini pemerintah seng untuk jalan keluar. Dia seng ada pung itu. Oh, tapi pernah ada isu-isu itu? Iya, ada pernah mau robah sopi untuk kita jadikan produksi gula. Gula aren itu kan gula merah. Itu tahun berapa tuh, Pak Bro? Beberapa tahun, Raja Elias, Raja Elias. Oh, berarti itu yang dia baru tahun-tahun kemarin, ya? Iya, tahun kemarin tuh. Kemarin tuh itu hari yang katong dia, laki masih pimpin negeri itu kan laki bilang, rapat deng katong tuh kan bilang kata, katong punya sopi harus musti pake label. Oh, berlabel. Supaya, iya, supaya akang merata ka, seng macam Ridho jual 45, beta jual 50. Supaya akang pake label. Satu harga. Satu harga, ya, 50, 50, tetap 40, 40 samua. Jang sampe su bagitu lalu, karna di sini masih, dong bilang kata masih balari ka. Ridho 50, beta 70, Papa Roni 60, suka. Itu termasuk langganan. Penyetaraan harga. Biasa kasi par dia. Penyetaraan. Pemerataan harga. Tapi seng terjadi, ya? Seng. Seng terjadi sampe ini. Dinas Perindustrian kan pernah datang juga untuk mau bilang sopi ini dirobah menjadi untuk gula. Nanti dong berikan apa, tacu dan segala, tapi sekarang sosialisasinya seng terlaksana juga, kan seng pernah jalan. Sampe sekarang ini. Istilah bilang sopi ni seng busu. Artinya seng, biar lama lai, tapi akang seng pernah. Tetap akang musti, biar katong tampung banya, satu ketika tetap akang musti tetap laku, laku saja. Iya, iya. Kalau kadang kendalanya begini, apa ya, kok maksudnya kendalanya umpamanya sweeping. Ada sweeping itulah yang akan kendala di situ, sopi tertahan. Biasa sweeping ni terjadi di dalam negeri atau di luar? Di luar, di Tulehu, to, macam bawa ke Tulehu. Nah, sweeping itulah ya, itu yang jadi kendala. Ya, sopi tertahan itu kan seng bisa bawa to, langganan kan seng bisa bawa karena ada sweeping. Jadi dong balom bisa bayar? Nah, dong, ya, dong balom bisa bayar. Kalau bawa, kadangkala di sini juga ambil, nanti pulang baru bayar. Jadi kalau sampai, ya, itu yang jadi masalah di situ. Kalau sweeping, dapat tangkap, dapat silang. Katong yang tipar ini berarti katong tarima resiko jua. Itu kadang-kadang dia punya tantangan. Tantangan, ya, iya. Cuma kalau par beta, beta punya barang su kaluar dari beta punya rumah, harus, apapun terjadi harus bayar, karena akang mau dapa loko ka, akang mau dapa sita ka, itu harus bayar. Itu sudah menjadi resiko pembeli, ya. Komit, itu pembeli deng katong punya, pembeli deng pemilik, itu katong su komitmen. Ketika katong, dia su ambe beta punya barang kaluar beta pung rumah tu seng cari lai. Saya bilang, iya, seng ada urusan, tapi kan tetap musti bayar. Bale mau dapa tangka, mau dapa. Bale belum tentu akan dibayar to, pasti tunggu dulu. Karena ini ambe mulut, bukan kata langsung istilah dong bilang, kaki di parau, tangan ka, istilah dong bilang itu. Uang di tangan, kaki di parau. Akibat istilah kalau namanya beta pung barang su kaluar dari beta pung rumah, harus musti akan terjadi, semua bilang, karena ini bukan musti bayar langsung. Langganan bilang, "Sabar, oh, katong balom bisa ambil, barang ada sweeping." Berarti akan tertampung. Selama ini Bapa Eleng pernah dapa penipuan seng dari orang-orang yang bali? Kayak kerugian begitu? Ada, memang ada, tapi seng sebesarnya. Artinya cuma, seng terlalu basar lah. Iya, seng terlalu basar. Artinya cuma 100 ribu, 50. Itu ke bisa kerusuhan tu. Itu memang rugi paling basar. Artinya katong su bawa sopi, kendala paling basar, baru nai, amper-amper siang lai katong su nai oto dari sini ka Kamariang. Untuk bawa, katong jaga Kamariang tu pi di Kamariang tu jam-jam 5 lai katong su ada tu. La seng bajalang Tulehu, putar pasa tu. Baru itu sopi yang bukang sopi sadiki. Isi, dolo kan bolong isi sampe bolong pake plastik ni. Iya. Isi sopi plastik, masih digen-gen tu, ka gen 20, 20, dibawa deng basar-basar. Iyo. Jadi pompong, kalo umpama katong dari sana dong, katong punya dong, apa, pemburu ka di paso tu su, dong bilang kalo umpama kalo polisi su sweeping, dong mulai telpon. Telpon, "Hati-hati ini polisi ada sweeping di pelabuhan, samua su jaga ni." Mulai itu kan dong, itu dong sama deng dong pung parau-parau kecil tu, deng dong su siap kalo katong cuma kas tinggalang gini sa, iyo, ika gini tali-tali, lah supaya tenggelam dolo. Nanti dong ambe akang, jang tinggal. Dong ambe akang. Nanti baru katong transaksi di, nanti dong baku telepon, katong baku dapa di Wailili situ ka, di satu tempat yang bisa par katong ketemu deng dong, transaksi, baru katong ambil. Kalo seng banya tu uang itu hari yang kerusuhan tu beta, itu be bolong itu bali sopi. Itu masa pelabuhan basar tu, kerusuhan amper 2 minggu seng dapa pulang tu. Pikir kan putus, putus apa itu ka? Dong ada baku tembak, dong bakar apa itu, Koko Rumah Tiga tu. Beta di itu, bapa kami itu yang asap nae itu yang beta bilang, dari Galala ka Benteng tu kan yang sepi tu ka. Jadi uang itu hari seng pernah kata beta seng tau kata mo pulang. Bagemana? Balong, seng pernah balong ada uang ni. Sedangkan dong mo harga sopi. Terus beta bilang kata, beta bilang par ini, entar ni, di Erlina pulang. Kata, "Pai, kasi beta pung barang 100.000 jua." Par pulang. Beta pulang dolo. Itu pulang sampe itu pulang baru kawal lai, dong kawal lai ka aparat kawal. Itu hari yang katong sampe di, dong tembak di ini ni, Tanjung Sial tu. Apa, di apa? Sial, Tanjung Sial. Iyo, itu. Tuangala lai, baru itu kan galombang sa bapa kami, baru iko dong tembak dari itu. Kalau jadi, kendala-kendala, ada kendala yang katong ada senang dan juga katong ada susah sanangnya. Iya, susah sanangnya ada. Semua katong semua pekerjaan, semua katong hidup kan ada musti susah, ada senang kan. Ada risikonya. Ya, seng semua mau selalu senang. Susah tuh seng terlalu banyak, tapi senang lebih banyak. Dan susah tuh, seng susah tapi maksudnya kendalanya itu sweeping, itu sopi tertahan. Bapa dong punya harapan untuk pemerintah apa terkait sopi? Maksudnya? Ada harapan untuk pemerintah seng, kaya mau kasi bikin aturan atau saran? Maksudnya aturan memang kalau beta rasa miras ini untuk sopi ini juga untuk mau buat satu undang-undang untuk akang juga paling sulit ya, belum selama ini juga belum ada dia punya dari dewan, DPR, provinsi, baik kabupaten juga belum ada satukan dia punya aturan untuk mau legalkan akang to. Sama kan ini ilegal to. Jadi untuk katong tu mau, kalo orang Tipar tu mau untuk, ya, jadikan, legalkan akang atau jadikan akang kembali tidak untuk jadi sopi, jadi apa yang penting pemerintah betul-betul menunjang katorang punya, mau jadi gula, yang penting ada produksi, ya, apa ya, maksudnya, iya, pembeli ada itu, yang supaya kalo katong biking jadi gula, akang jalan ka seng, begitu. Ya, karena kalau seng jalan, ya, berarti seng jalan berarti katong kembali ke sopi lagi. Kembali sopi lagi. Berarti masyarakat kan mati, perekonomian masyarakat mati kalau gula seng jalan, kalau pemerintah, oh iyo, masa gula berarti sudah pemerintah sudah siapkan dia punya tempat baru harus setor ke sini, bawa ke sini. Ya, itu tetap yang penting ya bisa jamin kehidupan orang Tipar atau masyarakat bisa. Bapa Bele pung harapan? Beta pung harapan artinya begini, artinya kalo belum harapan, cuma ini saja nih. Kalo kabong tu yo juga, dolo tu kabong. Tapi sekarang, iyo, iyo. Tapi sekarang artinya penghasilan yang paling besar nih. Terutama yang besar ini. Iya, sopi saja. Sopi, artinya katong di, yang tadi beta bilang tu, 1 minggu saja katong su bisa pegang uang. Tapi kalo umpama kalo katong karja kabong juga, memang batul katong seng menyangkal katong memang katong orang tani, tapi katong dari awal, mulai dari awal tu kan katong kabong, berkebun ka. Kabong, katong bale profesi lagi, katong tipar, karna beta pikir begini, beta lia orang tipar ini hampir per setiap minggu tetap uang tu ada tu. Tapi kalo katong ini, katong bukan katong menyangkal bahwa katong seng mau karja kabong, tapi ini kabong tu jua artinya itu katong punya hidup lai. Dan tipar jua hidup lai. Uang capat dan kabong tu jua menghasilkan lai. Cuma yang paling, karna mau bilang putus tipar ni, mau bilang katong mau barenti tipar ni, 1 bulan kalo katong karja kabong jua balom tentu katong dapa uang. Ya, betul. Karna jang baca lai katong tanam umur pendek saja, contoh baca sayur. Paling maksimal tu 3 bulan. Lama. Nah, lama. Tapi kalu 3 bulan, 3 bulan tu itu katong su bisa loko di kalu tipar ni belas-belas juta. Sampe 9 juta. Iya, itu 9 juta. Karna kalu umpama 1 bulan katong dapa tiga, iya. Dapa 3 bulan berarti berapa puluhan juta. Iya. Dengan lebih capat to. Iya. Jadi katong mau, beta sampe, kalo beta berpikir mau lapas tipar, Katong mau karja jua. Ya, karja apa lai ya? Mau pi karja, mau pi kaluar karja di luar kota atau kaluar di luar kampong? Katong bini ana ni bagaimana? Ya. Makang lalu ini 1 bulan baru katong karja, yang penting selesai katong pekerjaan baru katong kirim. Iya, baru kirim. Baik kalo yang pemborong tu dia bisa lia katong punya hidup keluarga. Jang sampe kamari kata uang bolong cair, kata masih ini. Akibat taputar lai. Utang di pondok. Pondok. Katong pulang par bayar gaji, bae kalu yang pemborong tadi bayar katong gaji batul, dia bilang kata, "Eh, mas, katong kan ini su talalu lama, katong pulang." Pulang bagini, bayar utang. Ini nota ni. 3-4 juta ka atau 2 tu. Nah, beta masih ada bawa uang cuma itu masih 1 juta ni. Nah, itu orang seng percaya katong. Kalu katong di katong kampong, katong bisa karja di katong pung kabong, katong bisa karja pipa, seng ada talalu masalah. Tapi kalu katong pi karja di proyek atau kalu luar tu akibat nanti pulang tu la dong bilang kata gale lobang tutu lobang. Ya. Istilah itu, gale lobang tutu lobang. Orang bilang kata dia dapa penghasilan basar, padahal mana? Padahal abis di pondok. Bayar utang, guys. Abis. Bayar utang. Orang bisa, dunia tau bahwa katong jua bisa. Karena katong punya orangnya ada. Guys, jadi guys. Asli. Asli yang dulu jatuh pertama tuh. Jatuh pertama, guys. Iya. Sopi kapalanya. Iya. Sopi kapala. Kapala, ya. Sopi kapala, guys. Ini sopi ini yang tadi Bung Ones rasa pertama jatuh ini akang ini hasilnya nanti sabantar baru talamang rasakan sendiri. Rasakan. Guys, ini terbaik. Ini, teman, ini nanti teman-teman rasa nanti Bung Ones. Siap, teman-teman. Hasil. Oke. Siap rasa. Sopi panas maeng, walang talau. Iya. Tunju, tunju bagini. Ih, bagini jua. Seng bisa, bisa tunju.